Well, diolch i criw cofnod a roi am y cyflwyniad a diolch am gael cyflwyno prosiect Natur am Byth i chi heddiw. So Bethan dwi fel yr oi'n deud a dwi'n gweithio fel uwch gynghorydd ymgysylltu pobl i prosiect Natur am Byth. Na i gyfadda rwan, fel mae'r oi wedi deud yn barod dwi'n eitha newydd i'r swydd, felly dwi'n mond yn yn ail wsos a ymddiheriadau mawr os gallai ddim atab unrhyw gwestiwn technegol nes ymlaen, ond mae'n e-bost i gobeithio ar eich sgrin chi rwan. Felly, ia, croeso chi gysylltu drwy hwnnw. Dwi'n meddwl bod yr holl logos ar y sgrin o'ch blaenau chi rwan yn danos mai prosiect partneriaeth ydy prosiect Natur am Byth. Mae'r prosiect yn uno 9 sefydliad amgylcheddol a'n llywodraethol neu NGOs ynghyd â Cyfoeth Naturiol Cymru i gyflawni rhaglen treftadaeth a ymgysylltu blaenllaw yma yng Nghymru. A er mae'r partneriaid yma sy'n cael ei adnabod fel y partneriaid craidd, mae'n bwysig iawn dweud bod y partneriaeth yn ymestyn yn lot fwy eang na hynny. A y gobaith ydy bod ni'n cydweithio efo llawer iawn mwy o bartneriaid drwy gydol y prosiect gan gynnwys, wrth gwrs, y LERCs lleol, recordwyr a awdurdodau lleol hefyd. Felly, jyst chydig o gefndir i chi yn i gychwyn. Mae roi wedi tytiad ar ein sister projects ddim yn ffordd. So mae Natur am Byth yn rhan o deulu o brosiectau adfer rhywogaethau yn y Deyrnas Unedig. So nôl yn 2013 o ganlyniad darganfyddiadau State of Nature Report, fe ddaeth y saith partner yma neu saith sefydliad yma, sori, at ei gilydd i ffurfio grŵp Rethink Nature. Nath hyn wedyn arwain at sefydlu prosiect llwyddiannus iawn yn Lloegr, sef Back from the Brink, maen nhw'n newi orffan neu ar fi'n gorffan. A wedyn ymlaen wedyn i'r Alban lle nath y partneriaid cydweithio efo Scottish National Heritage, neu Nature Scots, dwi'n moldio rwan. A dwi'n meddwl bod chi wedi gweld trend erbyn wan. Dyma Cymru yn ymuno â'r criw, felly yn cydweithio efo NRW a yn cael cefnogaeth ariannol yn rhannol gan cronfa treftadaeth neu'r Heritage Fund. So er bod y prosiect yn debyg iawn o ran partneriaid, yn amlwg a amcanion prosiectau i'r prosiectau eraill yma sydd wedi digwydd dros y Deyrnas Unedig, rhaglan Gymraeg ydy hon. So mae wedi llunio gan yr amryw o ddeddfwriaethau cenedlaethol, tirwedd a natur unigryw yma yng Nghymru. A felly mi fydd y cynllun yn gweithio ynghyd â'r rhain. Lle da ni erbyn hyn, fel nes i sôn yn gynharach, mi fydd y prosiect yn rhannol yn derbyn arian gan y gronfa treftadaeth, felly mae rhaid rhoi cais i fewn am yr arian yma, a hynny yn digwydd mewn dau ran. Mae'r cais cyntaf wedi bod yn llyddiannus, a rwan da ni yn y cyfnod datblygu i gais llawn. A mi fydd hyn yn parhau, mi fydd y cyfnod yma'n parhau hyd at Chwefror 2023. A'r prif ffocws ar gyfer y cyfnod yma, mewn ffordd ydy i fagu perthynas neu i greu perthnasau efo cymunedau gwahanol ar hyd a lled Cymru drwy ymgysylltu a ymgynghori i gasglu gwybodaeth, casglu data a tystiolaeth sylfaenol ar rhywogaethau a data ecolegol lle, sy'n gyfle gwych yn amlwg i gydweithio efo recordwyr a LERCs lleol, a'i brofi rhai o'r rhagdybiaethau o'r cais cyntaf. A hyn i gyd yn amlwg i sicrhau bod y cais llawn yn un sydd yn, dwi'n gwybod beth ydy hyn yn Gymraeg, ond fit for purpose. Os fydd yn llyddiannus efo'r cais llawn, mi fyddwn ni yna yn symud ymlaen i'r cyfnod cyflawni neu development phase lle fydd gwaith mwy ymarferol neu ar y ddaear yn digwydd a hynny'n cychwyn gobeithio yn mis Medi 2023.
So I gadw pethau'n eitha syml gan bod fi mond efo 10 munud. Dwi'n mynd i grynhoi y prosiect yn syml iawn i fewn i ddau themau penodol neu ddau prif amcan. Yn gynta, wrth gwrs, ydy adfer natur neu adfer rhywogaetha sydd yn gwynebu y fygythiad mwyaf yma yng Nghymru a'r ail sydd yn cael yr un chwarae teg ydy i ail gysylltu pobl efo natur. Neu mewn geiriau eraill, llawer iawn mwy elegant na swn i wedi gallu roed o, y gweledigaeth ydy y bydd natur am byth yn arwain y ffordd at adferiad natur drwy ddangos sydd gall yr holl bobl yng Nghymru a'n bywyd gwyllt sydd fwyaf fewn perig ffynnu efo'i gilydd. So, jyst i roi chi digo gig ar asgwn, mae esiampla o hyn yr ydym ydyn ni'n gobeithio ei gyflawni y lles pobl yn cynnwys pethau fatha datblygu sgiliau drwy gynnu cyfleoedd hyfforddiant, ymgysylltu a ymgynghori fel dwi wedi dweud o'r blaen efo cymunedau yw deall yn well, deall be maen nhw eisiau gweld yn eu ardal lleol nhw a creu cynllun gweithgareddau creadigol a fe'n galluogi ni gydweithio efo gynulleidfa ystod eang. So mae adeiladu perthynas positif rhwng pobl a natur yn ganolbwynt i'r prosiect yma. Rhywbeth sydd wedi dod yn fwy bwysig i llawer iawn un ohonyn ni. Dwi'n siŵr dros y blynyddoedd, well, 19 months diwethaf, beth bynnag mae wedi bod. A mi fyddwn ni felly yn cydweithio efo amryw o sectorau gwahanol, sectorau creadigol, celfyddydau, gyda phwyslais mawr ar gynhwysiant a thargedu cymunedau mewn ardaloedd difreintiedig i sicrhau bod yna adferiad gwyrdd yn sgil Covid. Wrth gwrs, adfer rhywogaethau o dan fygythiad ydy y ffocws arall. Fel gwelwch chi mewn munud ar y sgrin nesaf, mae yna gynlluniau adfer natur neu adfer rhywogaethau ar y gweill ar hyd a lled Cymru. So mae'r prosiect Natur yn Byth yn unigryw mewn ffordd gan bod o'n plethu materion rheoli diarol a morol efo'i gilydd. Mae'r cynllun yn ffocysu ar hyn o bryd ar adfer 62 o rywogaethau sydd wedi adnabod fel o dan fygythiad a mae 44 o heini o dan fygythiad o ddiflannu. Gan gannwys rhai adnabyddus a rhai llai adnabyddus, er enghraifft y Brain Goesgoch, y Sgeis Yellow Sally, Britheg Brown, Matwall Tywod a'r Yslym Ddu lawr yn y de. So, ia, mewn cronodau brili syml, mae yna 11 o prosiectau hynod ddiddorol gan gynnwys cynlluniau multi-taxa a rhai sy'n edrych ar rhywogaethau unigol hefyd. Mae yna grynodau byr ohonyn nhw yn fanna a pwy fydd y lead partners neu'r core partners. Enghreifftiau o hein, er enghraifft adfer afonydd, er mwyn gwarchod yr unig poblogaeth o'r sges Yellow Sally yn y Deyrnas Unedig yn ardal Wrecsam. Ailgysylltu poblogaethau ynysig o'r Yslym Ddu lawr yn Sir Benfro drwy fapio corridors a cydweithio efo tirfeddianwyr a chynllunwyr polisiau i godi ymwybyddiaeth o'r cynna a mosogla mwyaf prin yn Ewrop yn ardal Powys. Yn ogystal â'r prosiectau sydd yn digwydd ar hyd y lled Cymru, mae yna rei chydig bach yn agosach at adra, gan gynnwys prosiect Eryri Altic Alpaidd. Mi fydd hwn yn cael ei arwain gan Plantlaeth Byglaeth NRW, a mi fydd y prosiect yn anelu i gydweithio efo amryw o sefydliadau eraill, gan gynnwys gwirfoddolwyr, twyswyr mynydd, meithrin feidd planhigion, gerddi botaneg a rheolwyr tir ar gyfer neu ar mwyn adfywio poblogaethau o blanhigion mynyddig, a invertebrata prin. Mi fyddwn ni hefyd yn anelu i ddathlu y rhywogaethau a'r tirweddau yma, a yn mapio gweledigaeth ar gyfer y dyfodol i'r rhywogaethau yma.
draw yn Sir Fôn a Pen Llŷn. Mi fydd na ddau brosiect, un morol a un arfordilrol. Trysorau Morol Cymru yw'r elfen morol, wrth gwrs, a mi fydd hwn yn cael ei arwain gan y Marine Conservation Society. Fydd y prosiect yma yn mwy na lai yn anelu at gwneud gwellianna i ansawdd dŵr, helpu i wella gwydnwch ecosystem, neu ecosystema hybu darpariaeth ecosystem services trwy gynnyddu blue carbon a gwella amddiffynfeydd arfordirol naturiol. Mi fydd y prosiect yn adeiladu perthynas gyda y rhai sy'n byw a'n gweithio ar yr arfordir i achub 4 rhywogaeth penodol gan gynnwys y Morwellt a'r Cymwch Coch. Yn ôl ar y tir felly, mi fydd gynnon ni prosiect daearol fy'n cael ei arwain gan yr RSPB, a dwi wrth y modd efo'r enw yma, Saving the Best of the North West, a mydd hwn yn anelu at adeiladu ar y rhwydweithiau cryf, fi'n siŵr bod chi'n ymwybodol ohonyn nhw, a chadarn sy'n bodoli yn barod yn herma grwpiau treftadaeth, i ddod â partneriaeth ynghyd i ganolbwyntio ar reoli cynefinoedd fine scale ar gyfer rhywogaethau sydd mewn peryg, gan gynnwys y gylfinir a'r sair wynynen. Fel nes i sôn yn gynharach, mi fydd yna ddau gyfnod i'r prosiect Natur yn Byth yma. Felly, cyfnod cyntaf, fel o'n i'n sôn, fydd yn canolbwyntio neu'r cyfnod da ni yn ddiwan, mi fydd yn canolbwyntio ar deall a dysgu am yr ardaloedd, dysgu mwy am y rhywogaethau hefyd a cyfnodi data, a wedyn yn ddibynnol wrth gwrs ar cael y cais llyddiannus yn mis Chwefror 2013. Mi fyddwn ni wedyn yn mynd ati i gyflawni gwaith mwy ymarferol fel petai a chynnal digwyddiadau ar y ddaear ar hyd y lled Cymru. Dyna'r oll gyna i. Diolch yn fawr i chi. A na i groesawu unrhyw gwestiynau ar y diwedd, fel o'n i'n dweud. Diolch yn fawr i chi.